tere head inimesed, kevad on kätte jõudnud ja me oleme Streetmoto taga ovis, päike paistab silma. Ilus valge ratas on siin meie ees ja meie teeme täna ühe sellise natukene kordusmaigulise saate. Tere minu poolt ka. Sisuks on siis see, et kui aparaat on garaasist või kuurialt välja lükatud, siis mis on need minimaalsed tegevused, mis ennem suurt sõiduhooaega tuleks ära teha? Et antud juhul me ei saanud seda ratast nagu kohe käima pannagi, sellepärast et üks klassikaline asi tuli vastu, ehk siis aku, mis siis on jäänud sügisest laadimata, kevadeks on täielikult saba andnud, nii et algas asi uue aku peale panekuga. Aga esimene asi on siis õlivahetus. Õli hakkab täna väints vahetama, mina proovin kõrvalt muliseda ja juhendada, aga ennem kui me selle tsikli käima paneme, eeldusel, et see aku on siis nüüd meil töövõimeline, siis igaks juuks tuleks üle kontrollida kaks vedeliku taset. See, et meil oleks õli olemas ikkagi veel sügisest mootoris, et me ei ole seda sügisel kogemata välja lasknud või ta ei ole välja jooksnud, et teda ikkagi on vähemalt miinimumtase ja jahutusvedelikuga, vedelikjahutusega ratastel ka jahutusvedelik oleks siis olemas. Nende kahe eelduse korral me võime siis mootori käivitada ja lasta selle mootori korralikult soojaks juba. Seda me hetke pärast teemegi. Ja mina olen täna seda õli vahetamas sellepärast, et tõestada teile, et igaüks saab sellega hakkama. Et maailmas on olemas kahte sorti mehi, ühed on need, kes teevad kõik asjad ise ära ja teised on need, kellel ei ole olnud vaja teha neid asju ise. Et mina kindlasti kuulun sellesse teise gruppi ja vaatame, kuidas ma sellega hakkama saan. Nii palju ma muidugi tean, et see ratas pidi igavene puuslik olema õlivahetus osas. No ütleme nii, et jah, ei ole me valinud täna mitte just sellist kõige mõnusamat ja lihtsamat eksemplari, et saad sa tõenäoliselt oma käpad korralikult õliseks ja võib-olla meil tõstuki ümbruse ka seukseks meeldivaks. Asjaolud on nüüd natukene muutunud. See esimene lihtne ülesanne oleks olnud mootor soojaks lasta, et õli ludinal välja tuleb, aga selle soojaks laskmise käigus tuli siit hoopis mingit muud asja välja. Siit tuli välja jah, sellest üsna ebameeldivalt lõhnavat asja, ehk siis kütust, nii need asjad on, et kui klient küsib telefoni või meili teel hinnapakkumist õlivahetusele, ma ütlen, et pool tundi tööd ja mingi suurusjärgus seal 12-15 euri, siis antud juhul on selline näide elust enesest, et süüte sissekeeramine päädis kütusepurskega vanadest pragunenud voolikutest, kummitihenditest, mis olid siis ära mõranenud ja ära kivistunud ja antud hetkel läheb meil õlivahetus üle kummivoolikute ja tihendite vahetuseks ja alles siis me saame lõpuks selle mootori soojaks lasta ja asuda siis õlivahetamise kallale. Ja kuna see kütusesüsteemi remont on selgelt minu ampluaast ja võimetest väljapool, siis jätad meile selle? Jaa, jätan selle teile teha ja meie tuleme homme tagasi ja siis hakkame õli vahetama, kui veel vahepeal midagi hullu ei ole juhtunud. No sobib kenasti, ehk siis me siis tagame selle, et me korra vähemalt vajutame starteri nuppu ja näeme, et see mootor töötab ja õli hakkab soojenema ja siis jätame pooleli ja anname sulle teatepulga üle. Et kõik võimalikud kummivoolikud ja kummidetailid mõranevad ära, pragunevad ära ja kevadel sa ei tea eales, mis sellest tegelikult saab ja just eriti vanemate tsiklite puhul. Selge vilt, aga meie jätkame homme. Jätkame. No nii, head inimesed, käes on järgmine päev, praegu neljapäev ja kell on 14.17. Ma tulin kreemitatud kätega siia Streetmotosse nüüd jälle, et hakkan siis õli vahetama, aga selgus, et ei saa. Ja ei hakkagi vist saama nii peale. No jah, väga kiiresti ei saa, et käte kreemitamine on hea mõte, et selliste kevadiste ilmadega kipub nagu minema käest ära küll. Aga eilne päev lõppes siis selliselt, et see väike purskaev, mis esialgu tekkis siis pritsungi siini kummi tihendite vahelt, see sai kenasti likvideeritud. Kuidas seda likvideeritud? Sa panid mingid uued asjad teha? Jah, uued O-ring tihendid, mille hankimine tegelikult ei olnudki nagu esimesel pilgul väga lihtne, et kuskilt tihendipoes seda ei saanud ja kui ma sain esindusest vastuseks, et see kummirõngas maksab 7,53 tükke ja neid oli 4 tükki vaja, siis esialgu vajus karp lahti, aga lõpuks siis leidsin õiged tihendid ja see asi sai korda. Peale seda käivitus see ratas 2,5 silindriga umbes, eriti kaua ta ei käinud ja peale seda enam käima ei saanud. Ja hakkasime siis otsima, et kus siis hädad on, et paak sai maha võetud ja pika pingutuse peale sai ka paagi kork avatud peale
pikka seismist, et algus kahtlustasime kehva kütust, sest et hais oli üüratu, mis sealt tuli, aga ka värske kütus ei lahendanud probleemi. Nii et järgmine mõte liikus elektri poole peale ja kui siit alt nüüd leidsime siis süüte anduri pistiku, mis oli selline üsna roheline, oksudeerunud, siis sai üle kontrollitud see ühendus paraku oli korras ja järgmine, mis siin süüte anduri otsas on siis selline tore vidin, mis on siis väntvõlli otsas. See näeb natukene roostes välja tegelikult. See näeb natukene roostes välja ja ussitanud. Just nimelt, et selline ta olla selles mõttes, noh, ta võiks füüsiliselt olla selline. Aga siin plaadi küljes on nüüd kaks halli andurite ja need annavad siis nüüd mootorile õige hetke siis sädeme jaoks sealt väntvõlli otsast. Ja nende halli andurite häda on see, et nendel ei mõju hästi temperatuuri muutuse niiskus. Siia korpusesse, siin sees on pisikene mikrokiip, siia tekivad mikrobraod, läheb niiskus sisse ja ta kord töötab ja kord enam ei tööta. Ja see oli nüüd see kord, kui ta enam ei töötanud? See oli nüüd see kord, kui ta enam ei töötanud. Ilmselt alguses ta toimis siin jahed, aga mootor läks natuke soemaks. Peale seda see asi enam ei toiminud ja enam ta tööle ei hakan uutki normaalselt. Samas kui siit pistikust anda kenasti nii-öelda toitekatkestust peale, siis kõik küünlad ilusti kenasti viskavad väga tugevad sädet, nii et üheselt on tuvastatud selle asja rike. Mm-hmm. Edasi oli siis kaks varianti, et kas originaal detail, mis maksab tirts alla 500 euro või siis antud vidina päriselt. Just. No, rattaturu väärtus on kuskil 1500, nii et kolmandik läheks juba selle vidina peale, aga antud juhul on võimalik seda selles mõttes remontida, et need halli andurid on võimalik siin ära vahetada ja saab hakkama poole odavamalt. Mm-hmm. Aga neid halli andureid on kuskilt võtta siis? Neid halli andureid on siis saada põhimõtteliselt tootja käest, mitte siis tsiklitootja käest, aga kui nüüd kaamera zoomib välja, siin on pisikesed Boschi logod nende halli andurite peal, siis tegemist on Boschi halli anduritega ja neid on põhimõtteliselt võimalik siia siis külge panna uuesti. Nii et loodame selle asja esmaspäevaks ära teha ja idee järgi peaks selle rattal siis esmaspäeval nüüd lõpuks õnnestuma ka õlivahetus. Siin on nüüd muidugi see asi, et niisama soodsalt see kevadooldus sellele rattale ei ole tulnud, kui omanik on plaaninud. Ei ole tulnud jah ja ütleme tegelikult niivis, et sellise 20 plus aasta vanusega rattal enamasti see kevadooldus ei tulegi nii lihtsalt. Et olgem ausad, siin teinekord kevadel aprillikuus oleme sunnitud isegi lihtsalt ära ütlema hooldused sel põhjusel, et inimene ütleb, et tal tsikli aasta arv on 90 või 91, sest me teame ette, et sellel ei pääse tunniga, vaid läheb vähemalt 4-5 tundi, sest iga asi, mida sa puutud, tahab hiljem saada remontimist. Et võrreldes siis värskema rattaga on vanemate rataste kõige tavalisem kevadine hooldus peale seismist tihti üsna selline ebameeldiv protseduur. Sest üks asi, mis me selle ratta juhul või juures veel silma jäi, oli see, et tegelikult tahaksid vist see esimesed pidurikettad ka natukene vahetamist saada, et kuidagi see loks on väga suureks. Jah, sinul jäi see silma, minul jäi see kõrva, kui ma seda ratast täna jälle välja lükkasin siia õue, et siuke kroops ja kerge kolin käis lisaks, aga ütleme nii, et see lõtk jah, päris normaalne enam siin ei ole, aga no antud juhul võrreldes sellega, et see tsiklimootor ei tööta, on see praegusel hetkel veel teise järguline. Et proovime selle tsikli kõigepealt tööle panna, moosi ära vahetada ja lähme edasi esirefi vahetuse juurde, millega ka ei kannata enam sõita ja siis vaatame selliseid teise järgulisi asju juba. Noh, siin edasi. Targemad mehed paneks selle rehvi lihtsalt teistpidi peale ja töötab jälle. No, ka nii saab, ütleme nii, ei ole ka selline nii-öelda välistatud teema mõnedes kohtades. Et... Aga räägi nüüd seda, saad selle jupi kätte need alli andurid või mis nende nimed olid, vahetad need ära, kas siis on korras või on kuskilt juba jäänud silma midagi, et äkki on veel midagi? No, tegelikult selle järgmise staadiumi korras või mitte korras olekuks saan ma sõiduprooviga sellepärast, et ma ei käi küll nende hooldusratastega kuskil Eestimaa tuuri peal, aga iga rattaga, mis hooldusse tuleb, ma vähemasti sõidan, teen tiiru maja ette ja tagasi, proovin pidureid, proovin, kuidas töötab siis juhtimine ja selle põhjal saab tegelikult päris mitu asja tuvastada sellise lihtsa 100-meetrise sõidu ja pidurdus ja manööverdus katsega.
See, kas mootori sees kõik hästi või halvasti on, no, seda ilmselt ei ole võimalik väga lihtsalt tuvastada, et võib-olla jääb mingi kolin või klõbin kuskilt kõrva, aga antud juhul ma loodan, et kui me saame selle mootori kenasti soojaks, mootori oli ära vahetada, selle muu asja ka ära vahetada, eks esirefi, no seda, et esiamordi simmerid on lekkima hakanud talvel, see jäi ka mulle silma, nii et järgmine asi, mis me siin kohe teha saame, on esiamordi simmerite vahetus, sellepärast simmerid on õlised ja või tähendab, torud on õlised ja simmerid lasevad läbi, nii et ka see töö tuleb veel ette võtta. Aga räägi mulle need rikked, mis siin praegu olid. Need on põhjustatud milles siis? Et kas ta on lihtsalt vana ratas või see natukene õues olemine? Sellisest seismisest tekib päris palju nii-öelda jamasid mootorratastel. No, mul sees oli praegu üks ratas, mis sa nägid, kus oli ratas oli põhimõtteliselt läinud hallitama. Ehk siis eest otsast esiamordid, mootorikorpus, kõik oli täis pruune täppe. Too ratas seal sees oli seisnud siis omaniku väitel 2 aastat kuskil. Kus kohas, seda ju keegi ei tea, aga ilmselt niiskes. Nii et paraku jah, see seismine hästi kindlasti ei mõju. Et kui me räägime üldse sellest, et tsikkel jäetakse seisma pikemaks ajaks, mul tuli meelde Bikeri foorumist just üks link, kus Soomes oli välja sulanud lume alt mingisugune suhteliselt kalliks Suzuki tsikkel. Oli niiviisi, et talvel keegi teda ei märganud, sellepärast, et need lumerookurid olid sinna kuhja peale ehitanud, nii et ta välja ei paistnud ja nüüd oli siis hakanud välja sulama selline suurusjärgus 35 000 euri maksev aparaate. Et see ei ole kindlasti kõige parem koht selle säilitamiseks. Aga pikemaks ajaks seisma jätmise puhul ma soovitan kindlasti võimalikult vähe niiskust ja võimalikult stabiilset temperatuuri. Need on nagu 2 asja, mis tegelikult tagavad selle sõiduki oluliselt parema säilimise. Eile me korra peatusime pesemise juures ka põgusalt, aga siin on nüüd näha, mis survekaga pesemise tagajärg võib olla. Jaa, et kui survekaga pesta, siis ei tohiks lasta seda veejuga kindlasti kuskile pistikute sisse ja igasuguste elektrilülituste, süütelukkude, rattalaagrite, lenksulaagrite selliste asjade suunas. Et ütleme nii, et selle surveka eesmärk pigem on see, et kui me oleme mingi leotuspesu siia sõidukile peale kannud, siis selle survekaga see leotuspesu ja see pesuaine siit ära uhtuda. Aga kindlasti ei tohiks siis selle survekaga pesemise eesmärk olla kõik võimalike peenikesi vahesid ja selliseid kefasti ligipääsetavaid kohtasid nii-öelda jõuga puhtaks uhuda. Et see tulemus on see, et igalt poolt uhutakse ära ka vajalik määre, plus siis see, et meil ei õnnestugi kuivatada kuskil kõhu all olevaid elektripistikuid ja tagajärg võib olla selline maha põlenud asi. Ja kui bensupaagi all midagi põlema läheb, siis see ei pruugi hästi lõppeda, eriti kui ise tähele ei pane. No võt, niimoodi tuli siis välja sellekordse kätemäärimise mõttega. Aga me ei viska käsi nurka, sellepärast, et järgmine nädal on ka nädal ja proovime siis õli vahetada. Jah, ilmad lähevad soojemaks ja nii palju olen mina juba targem, et ma valin veidi värskema toonori siis järgmiseks nädalaks, et mitte astuda sama reha otsa teist korda. Tšau! Nägemist!